هبي أنصار الهدى، عبي ركب الفداء، واطلبي ثأر الشهيد. ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. Вай къамаьл дӀадоладалехьа, эггара хьалха цхьа хӀама белгалде безам бар са. Вай дӀадахача пӀаьраска дийнахьа кӀезига хьоам даьдар из, цхьабакъда дукха болча наха цхьа хӀамах кхета ца кхеташ, дукха хаттараш цох нийсда. Из да сага хьалгӀаттар, саг хьачуваьлча хьалгӀаттар, сага ура латтар, цун хьукам, хьалгӀеттар, саг хьачуваьнначул тӀехьагӀа. Ӏаламнах цунга хьадаьхка долча хьадисаш, уж теркал а даь, хьаболча Ӏаламнаха кхаа даькъе тӀаийккхад из саг хьалгӀаттар. Хьалхара дакъа да сага лерхӀам беш, саг лоархӀаш, саг хьачуваьнначул тӀехьагӀа хьалгӀаттар. Саг хьачу мел волча хьалгӀаттар, цун лерхӀам беш. ШоллагӀа дола хьалгӀаттар да, аьннад цар, саг из тӀаэцаш, цунна духьал водаш, масала, ара наькъа ваха из воагӀаш вале, хьо волча хьаьша воагӀаш вале, хьо цига хьежа вагӀаш вале, хьо цунна духьал ваха, хьалгӀатта хьо цунна духьал вахар. КхоалагӀа дакъа саг вазвеш, цунна хьалгӀеттар и цунна ура латтар. Саг вазвеш, цунна ура латтар. Из хьалхара дакъа саг хьачу мел воалача хана хьалгӀеттар, дӀара воалача хана хьалгӀеттар. Из карахӀат да, аьннад цар. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, вай ма харра, Пайхамара асхьабашта эггара дукхагӀа везаш, эггара вазагӀа волаш вола саг хиннавий Пайхамара асхьаб? Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, воагӀаш хилча, хьачуваьлча хьалгӀаттац цунна, фу бахьан долаш, Пайхамара из ца дезандаь. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, нахьи даь хиннад царна, хьал ма гӀетта, ший вазве кхераш. Цхьабакъда, нагахьа санна хьо хьалгӀатташ вола саг ше вазвар ловш из веце, из саг вазвар. ХӀана, вай Ӏадат да, цар аьннад хьакъоастадаьд цар. Цхьаболча наьха Ӏадат да, саг лерхӀам беш геттара чӀоагӀа, масала, саг хьачуваьлча, масала, да хьачуваьннав, хьа даь-воша хьачуваьннав, е гаргара воккха саг хьачуваьннав, е хьо болх болаш цхьа саг хьачуваьннав, хьо Ӏохайна вагӀаш хилча вай воча гӀулакха лоархӀаш да из. Цу мо долча хьала тӀехьа хьо хьалгӀаттар дикагӀа да хьона, аьннад цар. Хьона хьалгӀаттар карахӀат хургдац, аьннад цар, моттиге. ХӀана аьлча, хьа зе дукхагӀа де тарлу хьо хьал ца гӀотташ, хьо Ӏийначул тӀехьагӀа. Хьа зе дукхагӀа де тарлу, хӀана аьлча вай дӀадаьлла дола Ӏадат, Даьллахьа, чӀоагӀа во оамал йола саг, цхьаккха дин дац, цхьаккха хӀама дац цо леладар аьле, оал саг, из динах воалла саг вале из, цо цхьа хӀама даьчул тӀехьагӀа. Значит, цу мо долча хьала тӀехьа из хилча, хьалгӀаттавар новкъа дац, карахӀат хургдац, аьннад цар Ӏаламнаха. Сага лерхӀам беш. Нагахьа санна хьа лерхӀам беш вола саг, хьа из геттара чӀоагӀа из вазвеш, е дий хьона из хьалгӀетташ вола саг, из хьона хьалгӀеттар из дезаш веце. Мича беса дале а, саг, нах шийна хьалгӀеттар, лерхӀам ца гӀертий, хьалгӀеттар из дезаш хила йиш яц. ХӀана аьлча Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дийзадац. Пайхамара дийзадац, тӀаккха наха деза йиш йолаш дац нах шийна хьалгӀеттар. Цхьабакъда из Ӏадат хӀама теркалдеш а, саг лерхӀаме сага хьалгӀаттавар аьнна, цо даьр хьарам хӀама дац, иншааллахӀ, карахӀат дац, новкъа дац. ШоллагӀдар, саг, масала, наькъа воагӀаш ва, е хьо волча веза, хьаьша цига хьежа вагӀа, цхьа хьалгӀатта хьо духьал вахар. Из суннатагӀа да аьнна, аьнна, ши. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ший сахьабий цхьан наькъа вахийтачул тӀехьагӀа, цхьа хӀама ийца вахийта из юха воагӀаш хилча, хьалгӀатте цунна духьал водаш хиннав, цунга моаршал хоатташ хиннав, фуд мала да хоатташ хиннав Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Е ше волча ший йоӀ хьачуяьлча, хьаеча, цунна духьал вахе, из ший метте Ӏохоайора цо, ФатӀимат. ФатӀимат из Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ше волча хьачуваьлча, хьалгӀатте цунна духьал яхе, марта баьккхе, ший метте Ӏохоавора цо. Из мо долаш дола хӀамангахьа, из новкъа дац, из дика да. Суннат да аьле шоаш. КхоалагӀдар, саг вазвеш, хьо цунна ура латтар, хьо цунна хьалгӀеттар. Масала, дукхагӀа долаш из хӀама хьалъергья хургда, масала, ший цхьа должность йолаш вола саг хургва из, е паччахь хилва из, е геттара чӀоагӀа ший лоархӀаш цхьа воккха дийша саг хилва из, Ӏалам саг хилва из, нах шийна ура латтар дезаш, масала, из волча метте нах Ӏо ца ховшаш, цунна ура латташ, из вазвеш. Из дакъа, из хьарам да аьннад цар. Саг вазвал, хӀана, лакха вола Даьла санна саг вазве йиш яц. Цу боагӀача боараме саг вазвар. Масала, из вазвеш, цун, хьайна цо цхьа зе дар кхераш, цхьа хӀама дар кхераш, цох геттара чӀоагӀа из цун санна положенех теркал еш, хӀама деш, из вазвеш, хьона цун юхе ура латтар, Ӏо ца ховш. Е да хьона из хьажа ма воагӀача хьона цунна хьалгӀатта ура латтар. Из саг вазвеш из хинначул тӀехьагӀа, тӀаккха хьарам да аьннад цар, мегаргдац. Лоацца аьлча, из кхаа даькъа дийкъад цар из. Кхаа даькъа дийкъад из хьалгӀаттар. Керттера дар фуд? Сага, хӀана, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ма аллара, нагахьа санна нах шийна хьалгӀоттар, нах шийна ура латтар саг дезаш вале, шийна жожагӀате моттиг кийчъялац, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Аьнна деций? Нах шийна ура латтар дезаш вола саго шийна жожагӀате моттиг кийчъялац. Цудухьа сага из дезаш хила йиш яц, нах шийна ура латтар, нах шийна хьалгӀоттар, из дезаш хила йиш яц, керттера дар из да. ТӀаккха вай къамаьл дар хьадиса гонахьа. Лакха волча Даьла цаӀ варгахьа, لا إله إلا الله яхаш дола дош, из лораде дезаш хиларгахьа. ХӀана, Даьла цаӀ веш дола дош да из. Саго кхы мел долча хӀамал чӀоагӀа из лораде дезаш, кхы долаш дола ахькамал чӀоагӀа цо лораде дезаш. ХӀана, кхы долаш дола ахькамаш санна, кхы долаш дола ахькамаш санна, ламаз дале, марха дале, ламаз дохадеш, марха дохадеш, цхьацца бахьанаш да-кх, деций? Марха дохадеш бахьанаш да, ламаз дохадеш бахьанаш да, ламаз карахь бахьанаш да. Из мо لا إله إلا الله яхаш дош дохадеш дола бахьанаш да. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, геттара чӀоагӀа из дош лорадеш, кӀеззига мукъагӀа да цун саг гаргавахачул тӀехьагӀа, из ма делаш, из дӀадаккхалаш, из харц хӀама да шоана, из керастал да шоана, из ширкал да шоана, яхаш цу деша саг дӀа ца хьокхаволташ Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. ЧӀоагӀа лорадаь долаш дола дош да из. ХӀана из мел чӀоагӀа саго Ӏамал йой, из цу дош дохадаь хинначул тӀехьагӀа къематдийнахьа даха дог дац. Нагахьа цо дош дохадаь дале, цо из ала дезача тайпара цо لا إله إلا الله цо дӀааьнна деце, мел чӀоагӀа цо Ӏамал яь яле, къематдийнахьа даха дог дац. Из цхьабакъда, нагахьа санна из дош лорадеш из хинна вале, къематдийнахьа даха дог дац. Мел чӀоагӀа цо къинош даь дале, мел чӀоагӀа цо къинош даь дале, къематдийнахьа даха дог дац, лакха волча Дала духьал кхийттачул тӀехьагӀа. Лакха волча Дала шийна лой гешт дергда цунна, лакха волча Дала шийна лой Ӏазап денна, тӀаккха ялсмале вахийтаргва из. ХӀана, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, мишта йоах: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. Ший тӀехьара дош لا إله إلا الله хинна волаш вола саг ялсмале чу вахав из. Ялсмале вахав из, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Из доха ца деш, из дош ала дезача тайпара дӀааьнна волаш вола саг. Из дош, из фу дош да аьнна аьлча, лоамел, массадолча хӀамал дезагӀа долаш дола дош да из, кхоалагӀа долаш дола дош да из, сага леладе. Цо яхар хьаде. Лакха волча Дала Къуръан тӀа йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال. Оаха из аманат гучадаьккхар оаха, йоах, сигаленашкеи, лаьттаи, лаьттани, лоамашкеи. Из аманат гучадаьккхар. Фуд из аманат? Лакха волча Дала царна тӀадилла долаш дола хӀама. Эггара керттера дар из لا إله إلا الله. Цо яхаш дола хӀама хьакхоачашде, из дош доха ца де, цунна ловш долаш дола хӀама хьакхоачашде. Парз дале, суннат дале, цо ма де яхаш дола хӀама из юхатохаре. Из дош лорадар. Из дӀагучадаьккхар оаха царна, из лораде оаш, дӀатӀаэце оаш. فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وأبين أن يحملنها. ТӀаккха из дош хьатӀаэца юхакхийттар уж, йоах. ХьатӀаийцанзар цар из, йоах, из аманат. Халахийтар царна из, йоах. Кхерадалар уж, йоах. ХӀана, шоай цар хьа ца ийцача, цар из де дезаш бар цун хьакъ дӀа ца денначул тӀехьагӀа, цун дала дезаш бар хьакъ дӀа ца денначул тӀехьагӀа, дукха волча Дала царна Ӏазап далар кхераденна юхакхийттар уж. ТӀаккха йоах лакха волча Дала: «وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا». «وحملها الإنسان». Саго хьадийцар из. Саго хьадийцар из. Из дош, из аманат шийна гучадаьккхачул тӀехьагӀа. «وكان ظلوما جهولا». ТӀаккха из хьатӀаэцарца зулам дечарех хилар из, Ӏовдал хилар из, жахӀил саг хилар цох. Цо из хьатӀаэцарца. ХӀана аьлча лакха волча Дала вай дӀадала дезаш дола хьакъ да из. Лакха волча Дала вай дӀадала дезаш дола хьакъ да из. Фуд из? Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ший хьадисага хьабелгалду: «حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا». Лакха волча Дала дӀадала дезаш дола хьакъ да адама тӀа. Фуд из? Цу лакха волча Далла Ӏибадат дари, Ӏибадат дии, «ولا يشركوا به شيئا», цу АллахӀаца ширк ца деш, цу АллахӀаца ширк ца дари. Лакха волча Дала адамо дӀадала дезаш дола хьакъ да из. ТӀаккха цу деша саго дӀадала дезаш дола хьакъ да из. Из дош лорадар, из доха ца дар. Из бахьан долаш, из дош бахьан долаш, Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, веначул тӀехьагӀа Ӏарбаша духьале яь дола хӀама, мел чӀоагӀа духьале яьй цар Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, мел чӀоагӀа халахетар даьд цар, мел чӀоагӀа цу деша духьале яьй цар. Фу бахьан долаш яьй цар из? Дош кхетадаьд цар. Ӏарбий дош, цун маӀан кхетадаьд цар. Вай мо «لا إله إلا الله» дӀа а аьнна, тӀаккха вай безам бар деш дӀаийха бац. Иштта кхетадаьдац цар из. Тахан саго «لا إله إلا الله» аьле, тӀаккха ший безам бар хьаду. Из дош дохадеш а, из хӀалакдеш а, къаметталехь цун маӀанца а, из багах дӀааларца а дош дохадеш. Ну, цар из кхетаде дезача тайпара кхетадаьд цар, «لا إله إلا الله» яха дош аргдац оаха, аьннад цар. Ӏарбий дош. Духьале яьй цар, тӀом баьб цар. Мел шоай рузкъа дӀаэттад цар, из дош аргдоацаш. Шоай боккхагӀа бола, чӀоагӀагӀа бола нах уж боабайтаб цар. Шоай кхалнах уж есар лийгачул тӀехьагӀа цу хӀамах сатохаш, из дош ца алар духьа, цу хӀамах сатохаш чӀоагӀа духьале лаьттаб из цу деша. Фу бахьан долаш? Из «لا إله إلا الله» ца ала. ХӀана аьлча цар из хьатӀаийцачул тӀехьагӀа цун хьакъ дӀадала дезалга хов цар. Цар из ала дезача тайпара дӀааьнначул тӀехьагӀа, масса долаш дола хӀама дӀадоал цар. Цар возали, цар сийли, цар нах ӀотаӀа хилар. Цар масса долаш дола хӀама из деррига дӀадоал, уж лакха волча Даьла лай хинна дӀаотта безаш ба уж. Цар Даьла, цар яхар деза, цаӀ мара хилац, АллахӀ мара хилац, цунна кӀал отта безаш хулаш, из дӀадац цох. Ӏайшатас хетт, رضي الله عنها, Даьла раьза хилва цунна, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, из Ухьуд ди а доацаш, хьо эггара хала хинна дола ди малагӀа да? Из Ухьуд ди а доацаш, хьо хала долаш ди хиннадий? Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, хьа къамагара дукха хӀама вӀаши, хӀама духьалкхийттад сона, йоах. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьадувц. Цхьан дийнахьа, из фу ди хиннад аьнна аьлча, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цу Макка даӀват деш, царна хьехам беш, нах болабеш, «لا إله إلا الله» ала, уж оале, дунен чухьа а, къематден чухьа а декъала хургда шо, яхаш, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, царна хьехам беш, уж юхабетталуш, цар дӀа ца эцаш, Пайхамара цар духьале еш, цу Макка чухь саг дӀа ца эца саг воацаш. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, лоравеш хинна волаш вола цун даь-воша Абу ТӀалиб дӀакхелха, чӀоагӀа бараш дӀакхелха, ваха моттиг йоацаш. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ТӀаифате вахав. Из дош ший дегӀа царна дӀагучадаккха. Цар иман дилар дагадоахаш. Цар тайпан, цу довр долча тайпанашта воккхагӀвар, цар лоархӀам вола саг, Ӏабдул-Ялил яхаш вар-кх из, сират дувцача хана. Ӏабдул-Ялил, цо цунна хьехам баьчул тӀехьагӀа, цо цунна хьехам баьчул тӀехьагӀа, цо цунна «لا إله إلا الله» яхар иштта цунна, цо дӀааьнначул тӀехьагӀа, из дӀа ца эцаш, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, юхатехар цо. Цо из юхатехачул тӀехьагӀа чӀоагӀа гӀайгӀан ваха, из халахеташ, юхавера со, йоах, цигара Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Цхьан метте сецачул тӀехьагӀа, тӀаккха Жабраил малайк венав Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Жабраил малайк венав, Жабраил малайко йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «Лакха волча Дала хьахезад, Ӏа хьай къамага дӀааьнна дола дош дӀахезад, хьона цар хьааьнна дола дош хьахезад лакха волча Дала. Лакха волча Дала лоамашта тӀадилла дола малайк дӀахьош, сайцани дайтад со, Ӏа цунга хьайна ловш дола амар дӀадергдолаш». ТӀаккха лоамашта тӀадилла дола малайко йоах Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم: «Лакха волча Дала Ӏа дӀааьнна дола дош а, цар хьога хьааьннар а лакха волча Дала дӀахезад. Лакха волча Дала амар даь хьаденад цо, Ӏа аьннар хьаде». Ер лоамаш цу наха Ӏоттаеха, уж хӀалакбаь дӀабаха. Ӏа амар дой, кийчда цо ши лоам. Макка чухьа боккха хӀама ба, ши лоам ба из. ТӀаккха Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: ма тоха, йоах, хӀалак ма бе, йоах. Лакха волча Даьлагара дог доах аз, йоах. Цар тӀехьенах лакха волча Даьла цаӀ веш, цар ширк, АллахӀа ширк ца деш, царна тӀехье хьаялар царгара дог доах аз. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, иштта аьнна, мел чӀоагӀа шоашта хало яь йолашехь, лакха волча Даьла ширк ца деш, лакха волча Даьла цаӀ веш, царех тӀехье хьаялар дог доах аз, аьнна, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, юхатехар из. Из хала де дар цунна, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, из де саго дӀа ца эцаш, لا إله إلا الله яхар дош. ТӀаккха мел чӀоагӀа духьале еш хиннай цар Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цу меттах шера волаш, меттах чӀоагӀа волаш, оалаш дола дош чӀоагӀа долаш вола саг шоашта юкъера хьахержа а хержа, Ӏутба бин РабиӀа, Ӏутба бин РабиӀа, из хьахержа Пайхамар волча вахийтав цар, صلى الله عليه وسلم, къамаьл дӀаде цига, цаца ала цига. ДӀа а ваха, Пайхамарга йоах цо, صلى الله عليه وسلم: вайна юкъера юкъ елай Ӏа, вайна юкъе дов даьд Ӏа. Наха, Ӏарбашта хьалхашка, Къурайш тайпанах, царна юкъе, дий хьона, бозбуунчал леладеш саг ваьннав, чӀоагӀа тувлабенна нах ба уж къурайш нах. Из къамаьл дувц вайх. Иштта да, иштта да, иштта да, чӀоагӀа, дий хьона, юкъе даьккха дола хӀама, дош алар бахьан долаш чӀоагӀа, дий хьона, кӀалдиса, чӀоагӀа гӀайгӀа даха, чӀоагӀа кӀалдиса да вай, вай къурайш тайпанах саца везар хьа, дита дезар Ӏа яхаш дола хӀама. Дукха къамаьл даьд, чӀоагӀа хоза къамаьл даьд ший Ӏаьдалах Ӏутбас. Къамаьл даьча хана йисте ваьннавий хьо, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ваьннав со. ТӀаккха Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: بسم الله الرحمن الرحيم. Къуръан аят деш Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Фуссилат яха сурат хьалха дӀадолалуш. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل من الرحمن الرحيم. Лакха волча Даьлагара къахетаме волча, тӀех къахетаме волча АллахӀагара Ӏодесса дола Къуръан да ер. Иштта Къуръан аят дешаш, дешаш, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, аят дӀатӀакхаччалца дешар цо, йоах. فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود. ТоӀадда хьона, тоӀадда хьона, аьлар цо, йоах, цига дӀакхаьчачул тӀехьагӀа. Къуръан Ӏодешаш, мичахьа аят кхаьча, فإن أعرضوا, уж дӀаберзе, Ӏа царга хьехам баьча, лакха волча Даьла, Ӏа царга дӀавейдача, иштта аяташ хьадоагӀа, فإن أعرضوا, уж дӀаберзе, فقل, Ӏа царга ала: أنذرتكم, аз шоана кхерам баьб, аз шоана хьехам баьб, аз шо лорадаьд, صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود. Ӏади Самудаи кхаьча дола Ӏазап шоана кхоачаргдоацаш. Аз юхадетт шо, аз хьехам бу шоана, царна кхаьча дола Ӏазап шоана кхоачаргдоацаш, аьнна цо аьнначул тӀехьагӀа, тоӀадда хьона, тоӀадда хьона, аьнна, дӀавахар из. ДӀавахар из. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, царга хьатӀабаьхка оалаш хиннад цар: хьо ва дикагӀа, е хьа да ва? Хьо ва дикагӀа, е хьа даь-да ва? Хьа даь, нагахьа санна хьа дай дикагӀа бале, хьа даьша Ӏубада ма даьдий, цар мишта яхар долаш да хьа. Нагахьа санна хьа даь-да хьа дикагӀа ва яхе, цар иштта ма даьдий. Иштта яхаш къамаьл деш, тӀаккха Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, йисте ваьннав аьлча, Къуръан аят Ӏодийшад. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хала хиннад цар из дош дӀа ца эцаш. Цар дӀа ца эцар бахьан хиннад из дош цар кхетадар. Дош цар из кхетадаь, цар хьатӀаийцачул тӀехьагӀа, цар из леладе дезаш хилар, леладе дезаш хилар. Из вайна хьагуш, гучахьа долаш да-кх, цар из дош мишта леладаьд, мишта чӀоагӀа лорадаьд. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, чӀоагӀа цар хьехам беш хиннав, из дош лорадеш. ХӀана аьлча саг цу дешаца мара кӀалхарваргвоацаш дола дош да из. Доккха хьадис да-кх, хьадисул битакъа оал цох. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, йоах, битакъа яхар цхьа каьхат да-кх из, цхьа дакъа, каьхата дакъа да цун, цун хьадис аьле. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, къематдийнахьа нах гӀоргбаьчул тӀехьагӀа, лакха волча Далла духьал гӀоргбаьчул тӀехьагӀа, адамашта тӀагӀолла лакха волча Даьла цхьан къонахчунга кхайкаргва. Цхьан къонахчунга кхайкаргва, хьатӀавехаргва из. Из хьатӀавийха, цун цо даь дола хӀамаш дӀаязъеш хинна дола тептараш, 99 тептар дӀадоаржадергда цунах. Из хӀара цхьа тептар, из хӀара тептар бӀаргса дӀа мел кхоачаш, бӀаргагу хӀама мел доацаш дӀаьха долаш. Цхьа тептар. Из деррига тептараш дӀадоаржадергда цунах. Из деррига тептараш, деррига цо даь дола къинош тӀадуллаш. Из деррига хьалдиза къинош тӀадуллаш. ТӀаккха сага кӀалхарвалар дий, деррига къинош тӀадуллаш тептараш да. ТӀаккха йоах лакха волча Дала: Зулам даь дий хьона, Ӏа ца даь долаш дола хӀама укх тӀа Ӏодилла. Ӏа ца даь долаш дола хӀама Ӏодилла хьона, яздаь, зулам даь дий хьона, даь дац, массадола аз даь да ер. ТӀаккха хьа да каьхат, ла илахӀа иллаллахӀ яздаь. ТӀаккха из ла илахӀа иллаллахӀ яхаш дола каьхат цхьан оахканца Ӏодиллачул тӀехьагӀа, шоллагӀа оахканца дадаш дола уж тептараш, 99 тептар, уж ура кхийсар цо, йоах, из даза хинна, из ла илахӀа иллаллахӀ яхаш цо, уж дӀадаьха уж къинош. ХӀана аьлча Пайхамара йоах тӀаккха, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ла илахӀа иллаллахӀ яха дошал дезагӀа цхьаккха хӀама дац. Цул дезагӀа цхьаккха хӀама дац. Дош сага къиймата дийнахьа дог дахар да из. Мел чӀоагӀа цо къинош даь дале, лакха волча Дала гешт де тарлу цунна цу къинойх. ХӀана из дош бахьан долаш, лакха волча Дала кӀалхарваккха тарлу из. Цо нийса духьа ца деш, лакха волча Даьла ширкал ца деш, цо из дош аьнна дале. Из дац, саго къинош де мегаргда яхар дац, лакха волча Дала гешт дергда сона яхар дац. Лакха волча Дала гешт дергда сона, аз къинош даьдар, аз къинош де яхар дац. Нагахь иштта волча дог тешаш из вале, лакха волча Дала гаргало цунна гешт ца де. ХӀана аьлча сага тешаме хила йиш я, лакха волча Дала гешт дергда сона. ХӀана аьлча дог дахаргахьеи кхерамгахьеи юкъе хила веза саг. ХӀана доккха дола къа да из, сага тешаме хилар, лакха волча Дала гешт дергда сона аьнна, из тешаме хилар аз фуннагӀа дойча. Из харц. Из фуд лакха, укхо хьахайтар фуд? ХӀана из ла илахӀа иллаллахӀ ала дезаш тхо дӀааьнначул тӀехьагӀа, из дош цо лорадечул тӀехьагӀа, къиймата дийнахьа кӀалхарвалар да цун. ТӀаккха йоах Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Анаса дийцад долаш хьадис, Анасагахьа дувцар, радияллахӀу анхӀу, Даьла раьза хилва цунна. Лакха волча Дала аьлар аьнна. Пайхамара аьлар аьнна, лакха волча Дала йоах: يا ابن آدم، إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم, хӀай Адама воӀ, إنك ما دعوتني, хьо сога кхайкаш мел волча хана, хьо согара дехаш мел волча хана, ورجوتني, хьо согара дог доахаш мел волча хана, хьайна гешт дар, хьай даь долча къинойх дог доахаш волча, согара кхайка, согара дехаш хьо мел волча хана, غفرت لك, хьона гешт дергда аз. على ما كان منك ولا أبالي. Хьо Ӏа даь долча къинойх, Ӏа даь долча, хьо хьахинна долча хӀамах доккхачох, дӀаьнчох хьона гешт дергда аз, ولا أبالي. Из мел дукха доккха хиннадар аьнна, сона тӀехьа хала ма дац хьона из гешт де. Доккха, мел дукха хьога доккха къинош хьадале, хьона из гешт де сона тӀехьа атта да из. Сона тӀехьа атта да из. ХӀана аьлча со хоаттаргволаш вац. Лакха волча Даьла сага хоаттац, цунна гешт хӀана дар, цунна къахетам хӀана бар. ХӀана аьлча адам да хоаттар, лакха волча Даьлага хӀама хоаттац. Лакха волча Даьла шийна лов, шийна дезар хьадеш ва. Паччахь ва из. يا ابن آدم، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك. ХӀай Адама воӀ, йоах, لو بلغت ذنوبك, хьа къинош кхаьча дале, عنان السماء, сигален моаршаш миссел, сигален моаршаш миссел дале, е хьа бӀаргса сигала хьа мел кхоач, из деррига бӀаргса чулаьца мел дола хӀама, из чулаца хьа къинош дале, хьа къинош дале. ثم استغفرتني, согара Ӏа гешт дар дийхача, غفرت لك, хьона гешт дергда аз. يا ابن آدم, хӀай Адама воӀ, إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. ХӀай Адама воӀ, хьо со волча хьавеча, мича хана, къематдийнахьа лакха волча Дала хьо духьал кхийттачул тӀехьагӀа, хьо со волча хьавеча, بقراب الأرض خطايا, лаьтта хьалдизза къинош долаш, лаьтта хьалдизза къинош долаш хьо сона духьал кхийттачул тӀехьагӀа къематдийнахьа. ثم لقيتني, къематдийнахьа сона духьал кхийттача дукха къинош долаш, لا تشرك بي شيئا, соца ширк деш воацаш. Хьайга даь долча Ӏибадатагахьа, мел долча хӀамагахьа, соца ширк деш воацаш хьо сона духьал кхийте, мел чӀоагӀа къинош дахьаш хьо сона духьал воагӀе, соца ширк ца деш. لأتيتك, хьона духьал ма воагӀа со, بقرابها مغفرة, из лаьтта миссел къахетамца хьона духьал ма воагӀа со, хьона къахетам беш. Нах цу хьадиса хьахетар фуд, хӀана из дош, из لا إله إلا الله яхар чӀоагӀа лораде дезаш хилар из дош. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, мишта лорадаьд из дош? Вай дийцар из дукха. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хӀана духьалкхолла йиш йоацаш дола дош да из. Геттара чӀоагӀа го баь, кӀезига шеко йолаш дола хӀама, лакха волча Даьла ширк хургда аьнна дола, хургда аьнна хеташ дола хӀама цох гарга ца водаш. Из дош дохадеш хӀама хургда аьнна хеташ, цох дош юхе ца водаш, иштта чӀоагӀа лораде дезаш дола дош да из. Нагахьа санна къематдийнахьа лакха волча Дала хьайна гешт дар дог доахаш, лакха волча Дала духьал кхета безам болаш вале. Ӏайшата нанас ваь воша ва ТӀуфайл яхаш. ТӀуфайл яхаш. Цо йоах, гӀа дайра сона, йоах, цхьан дийнахьа. ГӀа дайна цунна, из гӀа дайначул тӀехьагӀа цхьа жугти духьалкхийттаб цо. Духьалкхийттача жугташка аьлар аз, йоах. Жугташка аьлар аз, йоах: «Дика нах дар шо, оаш Ӏузайр, оаш Даьла ва оаш ца яхаре». ХӀана аьлча вай Къуръан аятаца хьалха дийцар-кх из, дӀадахача пӀаьраска дийнахьа. Цу жугташа Ӏузайр Даьла воӀ ва аьнна. Даьла воӀ ва оаш ца яхаре, чӀоагӀа дика нах дар шо. ТӀаккха юха аьлар цо: «Шо а дар чӀоагӀа дика нах, дика нах дар, нагахьа санна оаш ца оаларе: ما شاء الله ومحمد». Лакха волча Даллеи Мухьаммада лайнар хиннад оаш ца оаларе, шо а дар дика нах, аьнна, аьлар цо. ТӀаккха христианаш духьалкхийттар сона, йоах, царга аьлар аз, йоах: «Ӏийса пайхамар Даьла ва шо децаре, цох оаш Даьла воӀ ва оаш ца яхаре, цох оаш Даьла ца лоре, чӀоагӀа дика нах дар шо, оаш лакха волча Даьла ширк ца доре», аьлар цо. ТӀаккха юха аьлар цар, йоах: «Шо а дар дика нах, оаш Даьла царна ширк ца доре. Мишта? Лакха волча Даллеи Мухьаммада лайнад из», аьнна, صلى الله عليه وسلم, оаш ца оаларе. ТӀаккха из хьадис шийна дайна дола из гӀа нахага дӀадийцар, асхьабашка дӀадийцар цо. Ӏайшатага дӀадийцар цо. Ӏайшата дӀадийцача тӀаккха Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, из дӀадийцад. Цу ТӀуфайла дӀадийцад, сага дийцад, яхьан дийцад, аьнна, дӀа-хьа дийцад. ТӀаккха Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ламаз даьча хьалха тӀа хьехам бир царна. Хутба дийшар, йоах, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «Хьай къам, хьай нах, хьай са асхьабаш, ما شاء الله وحده алалаш. Лакха волча Далла цхьанне лайнад аьнна алалаш, йоах, са цӀи дӀа ма тохалаш». ХӀана лоралуш, из хӀама ширк хилар кхераш лоралуш. ХӀана Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, лорабаьб уж. Пайхамара аьннадац, صلى الله عليه وسلم: «Ай, фу даьд, дош мара дий из?» аьннадар, аьнна, шоана оаш мишта йоах, со Даьла ва е, сога болх тӀабаьб, сога кхайкаш мишта дац, из дош мара да, из новкъа дац, аьннадац Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. КӀеззига мукъагӀа наха дийна цох шеко хӀама кхайкаш, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, из дош ма алалаш. Цхьаькханахьа жугтий дийша нах хьа а баьхка Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, аьнначул тӀехьагӀа: «ما شاء الله وشئت», оал цар. Хьонеи элчанеи, лакха волча Даллеи элчанеи лайнад аьле, оал цар. Ширк ду оаш, из алар, аьннача Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Из дош, из цхьа дош мукъагӀа, из юкъе дӀа а даьккха, Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «Лакха волча Далла цхьанне лайнад, тӀаккха Мухьаммада лайнад, صلى الله عليه وسلم, иштта алалаш». Кхыметтел цхьа дош царна саго дийхьа кераста долаш дола, ширк долаш дола хӀама аьлча, е цхьа из хьарф царна из аьлча, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цхьа хӀама нах юхатохаш хиннад. ХьатӀабаьхка жугтий йоах: «Шо Даьла ширк деш нах да шо. Фу бахьан долаш да оаха, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, сахьихь долаш дола хьадисаш да из, фу бахьан долаш да оаш? Оаш дув буъ оаш, والكعبة, оал оаш, КаӀбатах дув буъ оаш. والكعبة. КаӀбатах дув буъ оаха». ХӀана аьлча саг, хӀама дув буъ оаш хилча, из хӀама даздар да из, даздолча хӀамангахьа мара, даздеча хӀамангахьа мара дув бац. ТӀаккха Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, ший асхьабашка: «ХӀанз тӀехьа оалаш, оаш оалаш хилча, ورب الكعبة алалаш, йоах. ورب الكعبة. КаӀбат АллахӀаца, КаӀбат Даьлаца дув буъ оаха алалаш, йоах. Даьлаца дув буъ оаха алалаш тӀаккха». ТӀаккха Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, мишта йоах: «من حلف بغير الله فقد أشرك». Лакха волча Даьла воацача кхыча хӀамаца дув баьвар саг ширк даьвар саг ва из. Саго буъ, дув бац, укх лаьтта тӀа. Цу Даьла вахача каша вар, цхьа хӀама даздар. Дукха тайп-тайпара дийхьа саго дувнаш деш дийца, хӀаьта из ширк да из. Хьо доккха дола ширк чу вахар кхерам болаш. Хьа доши, хьа дӀаоалаш доши ширк дола дешаш дача. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цхьа хӀамах нах юхатохаш хиннад. Абу Вакъиди яхаш саг ва, цо йоах, цхьан дийнахьа Пайхамарца, صلى الله عليه وسلم, Маккара Хьунайне дӀадолхаш дар тхо, йоах. Тхо дӀадолхаш, кераста нах, хӀама бувца кераста нах, цар езъеш цхьа гаьна яр, йоах. Езъеш гаьна яр цар, цу гаьнах шоай герзаш, хӀамаш хьала а эхкаш, цига вӀашагӀбетталуш, цига багӀа-багӀаш, цига цунцани, цу гаьнца дог хоттаденна гулбар, хӀама цига хӀама хьалъеллачул тӀехьагӀа, цига гулбеннаш тӀа из даьча тӀехьагӀа шоай аьттув баргболаш, шоай хӀама дӀадувцаш, хӀама хеташ, шоай из моттиг лаьцабар уж, кераста нах. ТӀаккха цхьан дийнахьа тхо цига дӀадолхаш, цхьа йоккха гаьна тхо хьатӀехьадолхаш, аьлар оаха, йоах, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «يا رسول الله، اجعل لنا ذات أنواط كما لهم ذات أنواط». ХӀай Даьла Элча, тхона е из гаьна, хӀамаш хьалъэхкаш йола гаьна е тхона. Из къарсал долаш гаьна из яле, из гаьна е тхона, царна гаьна йолаш санна хӀамаш хьалъэхкаш. Цу кераста наха шоай герзаш, хӀамаш хьалъяьккхача царна мо из гаьна хургйолаш, тхона иштта гаьна яла, хӀама хьалъяьккха йолаш, тхо иштта хеза цо, вӀашагӀ иштта хургдолаш, аьннад цар. Из аьнначул тӀехьагӀа Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: قلتم, оаш аьннар, والذي نفسي بيده, сай дегӀ доаллача АллахӀа духьа оаш аьнна дола хӀама йоах, كما قال قوم موسى, Муса къамаца аьнна дола хӀама да оаш аьннар. Оаш яхар. Фу аьннадар цар? اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال إنكم قوم تجهلون. Нах ма Къуръан тӀа йоах, Ал-АӀраф йоах сура чу. Муса пайхамар, عليه السلام, мича хана аьннад Мусас? Муса къамаца. Лакха волча Дала Муса кӀалхарваьккха ФирӀавнах. ФордагӀа дӀатӀехьабаьнна, уж дӀабахачул тӀехьагӀа, уж дӀаболхаш, нах байра царна йоах. ЖӀаргашта Ӏибадат деш. ЖӀаргашта кхайкаш, цар корта бетташ, цхьа жӀаргаш Ӏовутта баха нах байра царна йоах. ТӀаккха аьлар цар йоах Мусага: тхона дел из мо цхьа жӀарг. Цхьа даьла вел тхона, царна мо цхьа даьла ве тхона, аьлар цар йоах. ТӀаккха йоах лакха волча Дала, иштта, тӀаккха Муса, мишта аьннад цар аьнначул тӀехьагӀа: قال إنكم قوم تجهلون. ЧӀоагӀа жахӀил долаш, кхетам боацаш, чӀоагӀа Ӏовдала нах да шо, аьлар йоах Муса пайхамара. Муса пайхамарга цун къамаца аьнна дола хӀама дӀатардаьд из пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Из мо цхьа гаьна я тхона, хӀамаш хьалъяьккха йолаш аьнначул тӀехьагӀа, цар тхона, царна мо даьла ве тхона аьнна аларах цун дӀатардаьд из пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цар даьла ве тхона яхача тайпара, даьла ве яхалаш, яхар да из пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Ма алалаш, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, нахьи даьд царна. Даьла ве яхар да шоана, лакха волча Даьла цхьа ширк дар да шоана. Лакха волча Даьла цаӀ мара вац, дог даха дезар, болх тӀабехка безар, лакха волча Даьла цаӀ мара вац шоана, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, царна хьехам беш хиннад. ХӀана аьлча, лакха волча Дала пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дӀаӀомадаь дола хӀама да из, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, нах цу хӀамах лорабаьб. Цу хӀамах лорабаьб, ширк чулеларгбоацаш. Пайхамара кӀезига мукъа дола хӀама сага хьагучадаьннача тайпара пайхамара, صلى الله عليه وسلم, нахьи деш хиннад. Фу бахьан долаш? Дукха хӀама да-кх саго ше хьадер хӀама, из нийса да мотташ, из хоза да мотташ, ше дер дика да хӀама да мотташ, дукха хӀамаш да-кх саго, лакха волча Дала из къахетамах, лакха волча Дала шийна гешт дарах ший, лакха волча Дала гаьна воаккхаш. Дукха дешаш да, дукха къамаьлаш да, вай уммат да, хӀанз укх заман болча наха цу хӀамах чӀоагӀа кегабенна. ХӀана, лакха волча Даьла воацаш, кхыча хӀамага кхайкар. Нахага кхайкар. Я Бадавий, Ӏарбий ва, дукха ба цар ва, дукха нах, солихӀ нах ба, царга кхайкаш, царга дог доахаш, къематдийнахьа шоай шафаӀат дар цар дог доахаш, я Бадавий яхаш кхайкаш. Укхаза, масала, ва устаз, мула хӀама тӀанеш яха, ва устаз, орцагӀа валлахь, валлахь аьле оал. Алац, дош да из, цо дӀаоалаш баха дош да из. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, нахьи дергдар цох, дергдацар. Кӏезига мукъа дола хӀамах пайхамара нахьи деш хилча, пайхамара нахьи ца деш дутаргдар из дош. Цо дӀаоалаш дола дош. ХӀана, ширк долаш дола, керастал деш дола дош да из. Мишта да из дош? Кхыметтел сага са доалача хана, вайца долаш дола мара хӀамаш да-кх, са доалача хана, сага са доалача хана, цу юхе дӀатӀаваха, цу юхе дӀатӀаваха, устазага кхайкалахь, хьо цунга кхайке аьттув баргба хьа яхаш, цунна из хьехам беш, из устазага кхайкаш саг валта. Фуд из? Харц хӀама да из. Дешаш, цо дӀаоалаш дола дош мара уж дийце, хьо дог тешаш хьо веце, цо хьо кӀалхарваккхар, цун низ бар хьо, Ӏа дӀаоалаш дола дош, ширк дола дош да из. Хьо харц, Ӏа дӀаоалаш дола дош, мишта хьалха дийшача наха декхар да из, Дала нах цу хӀамах лорабар. Нах цу хӀамах лорабар, цу ширк нах чулегаргбоацаш. Дешах кхыметтел, цхьа алапагӀа цар из харцахьа дӀааьннача тӀа ма алалаш бала. ХӀана, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, варисаш ба дийша нах, бийца. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, нах лорабаьча тайпара нах лорабе декхар ба дийша нах. Из царга ширк ца, из мегаргдар, новкъа дац, иштта оал цо хӀама, из вазвеш. Е цо хӀама дагадоахаш иштта оал цо, дӀаоалаш дош мара дий из, пайхамара яха дац, صلى الله عليه وسلم, иштта дош мара дий из, из новкъа дац алалаш яхаш. ХӀана аьлча пайхамар, صلى الله عليه وسلم, варисаш дийша нах бале, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, баьча тайпара наха хьехам бе беза цар. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, нах лорабаьча тайпара цу ширках нах лорабе беза цар. ХӀа, доккха хӀама да из, хӀана аьлча сага Ӏибадат де, ламаз де, марха кхаба, чӀоагӀа Ӏибадат лакха волча Даьла духьал кхийттачул тӀехьагӀа, ширк да из хӀама яха яхаш. Цун дог хоттаденна да цу хӀамангахьа. ХӀана аьлча лакха волча саго ший дог Ӏоцӏендой. Ший дог Ӏоцӏендой. Саг везаргахьа, саг вазваргахьа, дог дахаргахьа, кхераргахьа, кхайкаргахьа, болх тӀабехкаргахьа ший дог цо Ӏоцӏендой, АллахӀ мара цаӀ ца вуташ дега чу. ТӀаккха массадолча хӀама тоалургда цунна, дӀанийслургда цунна. Иштта мара из ла илахӀа иллаллахӀ яхаш дола дош, из кхоачашдергдац цо. Иштта мара. Понаш доха мегаргдац цу хӀамангахьа. Из цо хӀама дар дагадоагӀаш кхайкар вай оалаш да из, хьадийшача наха оалаш дола хӀама да из. ХӀана аьлча цо хӀама дар дагадоагӀаш, цун низ ба аьнна хеташ, из бахьан долаш яхар да, просто юкъархой ба уж. Ай, фуд тӀаккха, пайхамара заман чухь хьожа Абу ЖахӀал цар духьал яь йола хӀама, царга дӀахаьтташ да хӀама. ХӀама карадар, хӀама зе де йиш яр, пайда бе йиш яр, хӀама хьакхоллар, хӀама рузкъа лур малув аьнна, АллахӀ ва оалаш хӀама цар. Ераш оаха просто тхо юкъархой ба. Юкъархой ба, сона, тхона АллахӀа юкъе латташ ба оалаш хӀама цар. Из мо ала йиш я вай, из да вай яхар. ХӀана аьлча со дийша саго хьаяхар да хӀама да, вай къинош долаш да, вай къинош да, вайна хоза дац, лакха вай Даьлагара деха, вайгахьа укхун дехар да, тӀаккха цо АллахӀа вайна гешт дар дехар да. Мичахьа денна хӀама да из? Мичахьа денна хӀама да из? Лакха волча Дала, лакха волча Дала Къуръан тӀа хьа мел яхаш да хӀама. Адам пайхамар хьакхелла, къематди хьадаллалца пайхамар са, лакха волча Дала хьа мел вайта волаш вола пайхамар, из хӀама лорадеш, из хӀама ма ала яхаш, нахьи деш хьадена да деррига Къуръан, деррига хьадисаш да. КӀезига цхьа хьадис, ши хьадис, ший харцахьа маӀан кхетадаь, цхьа Ӏалам саго даь дола гӀалат, из хьалаьца цу кхоъ дийгӀа, мос долаш да хӀама, осал долаш да хӀама, Къуръан, деррига хьадисаш, цох духьале яь саг дӀа мишта вар, лакха волча Даьла къематдийнахьа духьал оттавеш вола саг. Из бахьан долаш наха фитнат хӀама ду, нах дул хӀама бу. ХӀана аьлча лакха волча Дала вайга яхаш дола хӀама малагӀа да? Соца ширк хилча, со духьал кхийтте, аз гешт дергда шоана. Лакха волча Дала кӀезига мара ширк хила долаш дола хӀама, из юхатоха деза цо. Дийша саго из яхаш вале. ХӀана аьлча цар деш дола къа цунна хургда из къа къематдийнахьа. Вай яхац, уж кхайкаш бола нах, вай тӀа болх тӀабаьхкаш бола нах, вай дог доахаш бола нах, уж во нах ба яхац вай. Царна когаметта латташ вар пайхамар вале, царна когаметта латташ вар малейк дале, малагӀа долаш дола хӀама из дале, лакха волча Даьла ваш кхы долаш дола из хӀама дале, из вале мегаргдац из яхаш вай. Ма цунца, цу сагаца инкарло яр дац из, пайхамарца инкарло яр дац из. Царна ца дезаш дола хӀама да из. Къематдийнахьа мишта йоах лакха волча Дала Ӏийса пайхамарга аргда. Ӏийса пайхамарга аргда: Ӏа аьннадар хьай нахага, хьай Даьла ве, хьай воӀ ве лаца аьнна аьннадар Ӏа царга. Хала хургда цунна къематдийнахьа, хургдеций, Везан Даьла, хьона хала хой, со юкъе волча хана царга из хӀама нахьи деш вар со. Со дӀаваьнначул тӀехьагӀа царна ца еш, берригаш масала дола хӀама бӀаргагуш хьо вар, аз ма аьннадацар царга из. Иштта аргда моллагӀа волча саго. Вай устаз ва яхачо аргда: аз аьннадацар царга, сога кхайка, сона низ болаш ва, аз кӀалхарвоахаргва аьнна, аз аьннадацар царга. Царна къематдийнахьа царна хургболаш бола бала ба из. Пайхамар санна кхайкар, пайхамара иштта аргда, масала долча хӀама цар иштта аргда. ЦӀалла ба уж, цар яхар, царна дезаш дола хӀама дац из. Цу хӀамах саг лоравала веза. Конош дола мегаргдац. Осал, бусалба дина осал малагӀа да, лакха волча Даьла ширк ца дар. Масала долаш дола хӀама, пайхамара хьа мел денна дола хӀама из да, из хӀама, из дош лорадеш. Из дош лорадеш. Из дош лорадаь, саг лакха волча Дала духьал кхийттача, лакха волча Дала гешт де тарлу цунна. Лакха волча Дала из ала дезаш тхо, ла илахӀа иллаллахӀ дӀаала, из дош лораде, лакха волча Дала иман, ислам, тавфикъ лолда. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم.